Indutaan yung gipalit di ati nga dulaan, oy. Ganit di, puro pag sport car. Taka na mga dara, sport car ba? Bahala na, basta nindot kina dulaan. Gani mangod, may pag magdula-dula lang ta diri ah. Sige te, maginukda na ito sa tandulaan. Sige, tanawan na tag makagukod ba ka sa kuha? Kagukod oy, kaniya kuha, 1,000cc man eh. Tanawon lang na to, unsaman? Sige te, dali, testingan na to. Bantay, bitog di ka kagukod ha. Tanawon lang na to. Gukod te, gukod. Kusuga mo na ganan mo mangod oy. Gukod te, gukod. Hala, nabangga. Bang, mau na yang ay, dili man nang ulat. Te, time sa te, nabangga ko sa kinan. Bahala ka dara, pinislan yun di ako aron. Katikasan niya te, te, ulat. Pag, finish line. Katikasan niya te, di mahulat. Ayaw na dara, bawi na sa second round. Tikasan kasi ate ba? Sige, sige. O sige, sige. Hoy, Lando. Oh, unsa man ya? Wala sabi, palitis ang tanduay dito, be. Sa muka pa ning kuya, sige ra magpanugo. Kabalo bitaw ka nagdula pa ko. Saman, mutuman ka? Kuhaon ko naman dulaan ron. No, sige na oy. Ambe be. Sa muka pa ning kuya, sig panugo bay. Sa muk. Ala. Sa pagdiday man nagyamangod do. Indutak mga tarak-tarak nila oy. Mga dagko pa jud kay sila mga tarak-tarak ko. Akuha bay, mga gagmay kayo. Ay tama, nag-racing silang duwa siya manghod. Akuha din ni silang suklan bay. Testingan nato, kagukod pa sila ni akuha. Kaning isa kay 1,000cc nya, kaning isa kay 2,000cc. Siya ro kagukod sila ni. Adto na nako be. Hoy, hoy, budiday! Oh, lagunsan ang buka diri anan daw. Lati, ay dulaan si Kuya Lando. Uy, budiday, nagunsa ni mudra. Sige, sige, namimisa kong manghod ba? Ay, ani na lang. Racing na lang daw yung tulo. Alati, racing daw te. Sige, manghod, atong suklan. Sige, sige te. Sige, bantay, bitag di na kagukod mo ha. Eh, kakusog mo dagan akong tarak-tarak. Basta kamoy dili ka gukod. Tanaon lang na to. Unsa man dali? Oh, sige. Impas gini silang duaron. Biyaan gini. Manghod, tarungan na dara aki, tarungan po ko ni. Sige, sige te. Tabangan na to. Ya, unsa man? Dali na. Gukod mo dua. Ngeng, tarungan manghod. Sige te. Lugaya pala itong isugoy. Asa pa man ito nagkapit-hapit, oy? Tuon ako ito sa nahan, be. Nagdula na po ito ba? Ay, ito arang kagwang. Nagdula ra. Psst, Lando! Hala, si kuya. Hala, layang kuya te. Tara manghod, basig kasaban ba ta? Nanti, tara, tara. Ya. Uli! Kanina ako nagpabot na dito ba? Uli!